Azul. Ṣṣwab d lmeɛqul, di lqaɛa ad d-yettmuqul. Beddleɣ-as cwiya i yiwen lemtel i d-ttawin imezwura-nneɣ, bac kan ad d-awiɣ ass-akini ɣef yiwet temsalt anda tiswiɛin ttdakkalen yimdanen deg ubrid ur ilaqen ara bac ad ɣelben abɛaḍ yesɛan ṣṣwab. Taqsiṭ ara wen-id-awiɣ teḍra yid-i nekkini, ɛla kulli ḥal, tzemrem ad iyi-d-terrem, ad d-tinim ma d ṣṣwab d lmeɛqul neɣ d nekkini i iɣelṭen. D acu-tt teqsiṭ? Rziɣ ussan-akini ar yiwet la structure udawi, bla ma nniɣ-d d acu-t, ma d la clinique neɣ d sbiṭar neɣ, lmuhim ad t-id-tfehmem. Axaṭer bɣiɣ ara, mačči bac ad d-wteɣ i la structure-nni. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal la structure-nni akken tebɣu tecbeḥ, akken yebɣu yettili leqdic lɛali daxel, ttdawin imdanen, et cetera. Meɛna llant kra n tlufa diri-tent, ttilint-d, Allah ɣaleb, ur yezmir ara yiwen ad tent-inker. Donc, rziɣ la structure-akini bac ad d-nẓur yiwen umuḍin. Imi newweḍ ar dinna, di le rez-de-chaussée, nekkni ilaq ad nali arma d cinquième étage. Alors, cinquième étage, nekkini personnellement, iṣɛeb-iyi s waṭas, temɣer, plus lehlakat, ad aliɣ, mais ad nneɛtabeɣ aṭas. Donc, llan les ascenseurs. D lɛali, déjà, le fait llan, xedm-iten, ttwaxedmen di la structure-nni, déjà, c'est un acquis. D acu kan, les ascenseurs-nni, yiwen yeɣli en panne, tlata les ascenseurs, yiwen yeɣli en panne, yiwen ǧǧan-t i yimuḍan, wayeḍ i wid ara d-iruḥen ad vizitin, ad alin deg-s. Ttalin deg-s rebɛa rebɛa, nruḥ, ula nekkni nexdem la chaîne am nekkni am lmumnin, bac ad nali deg-s. I lweqt i deg nettraǧu, tuli yiwet n terbaɛt, winna i yessalayen imuḍan, yella yiwen dinna, yiwen uɛessas n dinna, un agent, yeɣra-as-id i l'agent yettvirifyin belli ttalin rebɛa rebɛa, ini ceyyeɛ-iyi-d tlata bac ad ddun i l'ascenseur-nni, axaṭer l'ascenseur-nni d ameqqran. Dɣa nruḥ, nekkini d kra n leḥbab akkenni, nruḥ nerra ar dinna, nenna-yas ad nali, awi-d ukan, dɣa imi i d-fetḥen, ad nali dihina. Nruḥ, imi newweḍ ar dinna, hop, nufa-t uzzlen-d wiyaḍ, kecmen, ulin. Nerja, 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 armi d-yuɣal l'ascenseur. Nruḥ, nuli deg-s, nuli deg-s. Newweḍ ar deuxième étage, yeḥbes. Imi newweḍ ar deuxième étage, nekkni nebɣa ad nali ar cinquième étage, yeḥbes, armi d-telli tewwurt. Wwin-d yiwen umuḍin ɛla kulli ḥal, mais c'est pas une urgence absolue, neɣ kac ḥaǧa. Yiwen akkenni, aqcic d ameẓyan, meẓẓi, vraiment meẓẓi, ur ẓriɣ ara ixeddem, yenna-yi xeddmeɣ dinna, nniɣ-as d acu, à quel titre i ɣ-d-tenniḍ? Yenna-d ad teffɣem, ad teffɣem, ad nessali amuḍin. Nniɣ-as nekkni tura nedda-d dihina bac ad nali d asawen, d kunwi i d-yeɣran, amek ad ɣ-tessufɣem tura dagini à mi-chemin? Nniɣ-as ça ne se fait pas. Ad nali, ad d-yuɣal l'ascenseur, ad yessali amuḍin akini. D ṣṣeḥ, d amuḍin i yezwar lḥal. Mais ula d nekkni diɣenni, d acu, ça ne se fait pas, ad tḥebseḍ ascenseur, ad s-tiniḍ ffeɣ-d ad yali wayeḍ. C'est pas convenable, yernu d nutni i d-yeɣran bac ad neddu did-s. Nuli, mbeɛd nuli, nkemmel f uḍar. Nuli les escaliers, mais i lhedra i d-ttawiɣ, nniɣ-asen, wellah ma ilaq ad xedmen akka. Ǧǧan-t l'ascenseur-ina i yimuḍan, ad t-ǧǧen i yimuḍan, ur ssalayet ara deg-s leɛbad nniḍen. Ayen aɣ-id-ɣren bac ad nali dinna. Ayen aɣ-id-ɣren, umbeɛd, c'est une sorte de, d akellex, d akellex ɣef lɣaci. Axaṭer ad tqadreḍ leɛbad meqqrit, nella daxel-nni, llant temɣarin, llan, mi nnan-ak d amuḍin-nni ara ssalin. C'est pas, nniɣ-asen, c'est pas logique. Ad tjewwet l'ascenseur-agi n yimuḍan, xas vide. Wi bɣan ad yali, atan les escaliers. Ma ulac, yella l'ascenseur-nni nniḍen, amecṭuḥ, ttalin rebɛa deg-s. Ad alin dinna s nnuba, melmi ifuk u xlaṣ. Ayen ara ɣ-id-ɣrem, ma ɣ-id-teddum dagi, ad tessawḍem ar deuxième étage, ad txedmem akken. Donc, imi nxeddem la discussion, yeɛjeb, yeɛni, ufiɣ-d iman-iw weḥd-i. Encore une fois, ufiɣ-d iman-iw weḥd-i. Nniɣ-d le bon sens, nniɣ-d ayen ilaqen ad yili. Ur s-nniɣ ara nekkini, ǧǧewt ascenseur, ǧǧewt-t spécialement i yimuḍan. Ur ssalayet ara leɛbad nniḍen deg-s. Mais ma yella tqeblem ad tt-tessalayem, mačči ad yaweḍ ar deuxième étage, ad s-tiniḍ ffeɣ tura keččini, umbeɛd i lweqt ara t-id-iṣiḥ, ad ikemmel neɣ ur yettkemmil ara. Neɣ ɣelqet-ten complètement. Ad yiwen yebɣa ad iruḥ ad iẓur amuḍin, ad yali les escaliers ma yezmer, ma ulac ur yettali ara, u xlaṣ. Mais ur tessawaḍ ara ar deuxième étage, ad s-tiniḍ ffeɣ tura, ad ssaliɣ amuḍin, umbeɛd ad d-yuɣal ad k-ikemmel. Acu-t lleɛb-akini? Wakini, yeɛni, même leḥbab-nni d-yeddan yid-i, ur yi-fkan ara lḥeqq. Nniɣ-as ur yi-fkan ara lḥeqq, d acu ara wen-d-iniɣ? Nekkini, nekk ad k-ttwaliɣ ṣṣwab. Ṣṣwab, c'est clair et net. Kul taluft deg umkan-is. Ma yella tura d akellex ɣef yimdanen, llan wid yettawin, as, nekkini ur tt-ssineɣ ara akka. Ttmektayeɣ daymen ṣṣura-agi, d awal n Ṛebbi i d-tettwalim akka dagini, d awal n Ṛebbi wakini, surat Lmaida, Lmaida, anda d-yenna: "قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون." D acu lmeɛna-s? Yenna-yak, ur ttemsawin ara win, zemreɣ ad fehmeɣ akkagi, win yellan deg ubrid d wid ur yellan ara deg ubrid. Xas qwan wid yeffɣen abrid, xas ffɣen wid yeffɣen abrid, lxabit, bon, ur t-id-qqareɣ ara tura fikini, i mačči d lxubbata, mais meḥsub ur ttemsawin ara win yellan deg ubrid d wid yeffɣen deg ubrid, xas qwan wid yeffɣen deg ubrid, ad n-twaliḍ, ad tagadeḍ, ad s-tiniḍ, ah, waqila d wiki yeffɣen deg ubrid, d wiki yesɛan lḥeqq. Donc, kečč bru imeẓẓuɣen-ik, telḥuḍ akkenni. Donc, daymen ttmektayeɣ-tt-id takini, ticki ara twalim yiwen, zzin-as aṭas n yemdanen, sḍelmen-t, ha, akken s-yenna winna, hemma, ḥadrewt, xeẓrewt mliḥ, yezmer lḥal d netta yesɛan lḥeqq. Yezmer lḥal d netta yesɛan lḥeqq. Mi akken ara s-zzin akkit, umbeɛd ad yeɛweq. Ṣṣwab ur d-yettbin ara. Ma iɣab ṣṣwab di les sociétés-nneɣ, ur d-yegri wara. D wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-agi n wass n lǧemɛa, 31 yennayer neɣ janvier 2025. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Xedmut-iyi-d un commentaire, init-iyi-d ma yella d ṣṣwab i d-nniɣ neɣ mačči d ṣṣwab. Commentiwet-d, init-d d acu i twalam. Akken qqaren imezwura, ma uxmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, stafirellah. Ar timlilit.